Ayan, ang bagnal datayan kakabsat, kas inkarik at tuwing haruden ta inkorit ko nga para kadagiti makarelate nga OFW. Adap dito'y nga agtrab-trabaho, adayo unay lugar nga ayan ko. Amok met di obligasyon ko, ipaay ko ang ama sa pulmo. Uray adayo akta na pudnua, sipsikalaeng ti inak inay ayan. Sikalaeng ti inak ichat-chat, uray pa'y no adot pa ka kumikumas. Impaay ko ti amin nga oras ko, pasaray maungtanak payen kinamong ko. Takanayon apalpak ti trabaho, tasikalat at dato'y panunot ko. Urayek tachat ken tawag mo, ngem awan meteniti maawat ko. Adan sakit din sa balik di ta puso, isut kun kuna to'y nakem ko. Agyaman ang aputin kay panagbuya, sapay ko matalik pa silyo. Agriingat iti bigbigat, dakes adamag ti inak nasagap. Adda kanuti ka ang angkas mo, di ta motor nagmayat ti kayat-kat mo. Awan nakit din iti babain mo, siyak ti gimatang sa baliti iniyang kas mo. Nupay kasta ay ket palubusan ka, lumakas sa pulag di kanto gumurgura. Urayek tachat ken tawag mo, ngemawan meten iti maawat ko. Adan sakit din sa balik di ta puso, isut kun kuna to'y nakem ko. Urayek tachat ken tawag mo, ngem awan meten iti maawat ko. Adan sakit din sa balik di ta puso, isut kun kuna to'y nakem ko. Isut kun kuna to'y nakem ko. I hate you. Thanks for watching, guys!